Чӑваш Енре вӑрман пушарне чи лайӑх сӳнтерекенсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Унта Вӑрнарти вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакан Александр Иванов ҫӗнтернӗ. Професси хӑйне евӗрлӗхӗ пирки вӑл пирӗн ӗҫтешсене каласа пачӗ. Чӑвашсен пуянлӑхӗ – вӑрман, тет Александр Иванов. Вӑрнар ҫывӑхӗнчи 30 гектар ытла лаптӑка пушартан сыхлать вӑл. Кашни кун таврари лару-тӑрӑва тӗрӗслеме пӗчченех ҫула тухать. Инкек тухнине курсан чӑн малтан вӑл пушар чаҫне шӑнкӑравласа пӗлтерет. Талӑкне Александр 70 ҫухрӑм таран пӑхса ҫаврӑнать. Вӑрман хуҫалӑхне сыхлас ӗҫ те ҫӑмӑл темелле мар ӗнтӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, ӗҫлесессӗн, тӑрӑшсассӑн ҫыннӑн ҫавах пулать ӗнтӗ вӑл. Манӑн стихи тенӗ пек-и мӗншӗн пек. Вот ҫав вӑрман питӗ вӑрмана юрататӑп эп. Ачаранах юратнӑ вӑрмана. Вот халь те маншӑн пек вӑрманшӑн питӗ тӑрӑшас килет. Тӑван тӑрӑхри вӑрман хуҫалӑхне Александр кӑҫал килнӗ. Профессипе бухгалтера вӗреннӗскерӗн нумай ҫул вахта мелӗпе ӗҫлесе ҫӳреме тӳр килнӗ. Халӗ акӑ тӑван ялӗнче ӗҫ тупӑнсан ачалӑхри ӗмӗчӗ чӑна ҫаврӑннӑ. Водитель анчах мар тата пушар сыхлас тенӗ вӑл водительпе водитель енӗпе тата йывӑртарах ӗҫ. Манӑн мӗнле каламалла, ну юратнӑ ӗҫ пек туйӑнать вӑл мана ҫемшӗн. Вӑрман ӗҫӗ питӗ питӗ йывӑр пулсан та, ну, питӗ кирлӗ ӗҫ пек шутлатӑп эп ӑна ҫавна. Пушар хуралҫисен пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче Александр хӑйӗн пӗлӗвне теорире те, ӗҫре те ҫирӗплетнӗ. Кашни хушӑва ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пушар сӳнтерекенсенчен вунтӑххӑрӑшне хыҫа хӑварса мала тухнӑ. Ыйтусемпе йывӑр пулчӗ ӗнтӗ. 40 вопрос Питӗ 40 вопрос ҫӑмӑл мар ӗнтӗ вӑл, 10 вопрос мар, 40 вопрос ҫинче ҫитсе кайма та пулать. Пӗлменни те нумай, ну, пуҫра, пуҫпа ҫак шутлакаласа тӗрӗс сӑмах, тӗрӗс ответлемелле пулчӗ ҫам пек. Шутламанччӗ тӗрӗс ҫам пек пулать тесе те. Ну, кӗнеке вулани мӗн тунисем пулӑшрӗҫ. Республикӑра иккӗмӗш хут иртнӗ ӑмӑртӑва йӗркелӳҫӗсем малашне те йӑлара хӑварасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.